Sabali pa nga report ngayon tayo alawatan manipod kini Idol Dennis. Inteman apo that earthquake drill ti Lawag City Government. Balagi ka no ana iya sayangkat mga idol. Hamanteman iti earthquake alert. IFM News. IFM News. IFM News. Earthquake alert. Idol Dennis, come in. Dapat karnong naging ginagpasaran gindarong mga pagiyan ni White earthquake drill iti Lawag City Government padayon ti CDMC nagkakinnamayat iti sa aming empleyado iti City Hall managparticipar iti earthquake drill para ipalang iti panatsagana kasulang iti sumang bahay nga ginagiraw ni Apo Diyos mismo ng iti plaza iti Lawag City iti nagpuntuan ada iti empleyado ken iso iti nakaramidan iti tenta para pelang karati nagbaling nga senaryo nga arig na at gingined iti matent nga nagtatari digitoy hold cover and duck cover and hold nga nagturong iti City Hall maragsakan ni Dr. Melvin Manuel dato'y iti NDRMC CDRMC iti Lawag City kaputo na pintas tinagbaling nga performance dito sa aming empleyado ng awan bagay agi-igi, awan ng sinikiki dito talaga seryoso Idol Bernard, iti dapat nag-perform di kalman para pala ito'y pranagsanana no dugteng iti kalamidad plus gined. Iti mismo na kaming paramedic iti Lawag City Hall iti nakitambay iti mismo area para pala ito'y seguridad iti magpartisipan iti nakamat nga panagsanay no kasat aramidan no dito dugteng naging-gined. Ang motivated Idol Bernard na si Sidol Kat sa Central Building datoy iso nga aldo pala iti karakter sa kalaga iso nga scan nga magkasigat dito empleyado at na skin aramidan en kaso madunteng iti nating siya nga panagdayag iti daga mangnamnama iti city government abawan ti Castor Kat tuloy-tuloy iti panag-preparar iti kasama tiyang pansagana en kaso so adet sumang bahay nga kalamidad. Tamang pelang manipod si City Hall, Idol Dennis Felicio, Tatak, RMN.